Bahkan para rabu, walimah nèka, walimah. Walimah nèka mon sè èonjhâng, bâgiyân ghi-soghina, sè mèskèn nèka ta' èonjhâng. Ghun èonjhâng bâgiyân ghi-soghina malolo, sè dhi'-ta' andi' ta' èonjhâng. Haram hadir ka walimah, bân. Haram. Sabâ' jhubâ'ân kakanan èngghi panèka kakanan walimah, sè neng è walimah panèka ghun èonjhâng bâgiyân ghi-soghina, mèskènna ta' èonjhâng. Nèka bâ' jhubâ'ân kakanan. Mandhâr salamet. Nah, mon nèka bhunten, insyaallah. Ngabâsaghi nèka robân-robân rèng sep-bisep kabbhi. Dhikella napa? Orèng mèskèn nèka maso' ka du'ana Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kèng la-kala orèng mèskèn nèka para rabu neng è dhunnya nèka èmodhiyaghi. Kadhâng èangghep masyarakat kelas dua. Mon bâdâ parembhâghân, ta' patè ngennèng dâ'-ngadâ' mon sè mèskèn nèka. Modhiyân, konjhângan, mon bâgiyân dhi' ta' andi'en panèka ngolok salam, kadhâng la tadâ' bit-nyambit. Tadâ' rèng tor-ngator, mon sè soghi, abuh, ghi' ta' toron dâri mobil, ya Allah. Subhanallah. Mon bâdâ parembhâghân, bâgiyân dhi' ta' andi'en, panèka jhâ' patè nya'-bânnya' ausul. Ghâna jhungjhung la ègheppa'. Neng, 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 pagghun ngakan kakè, kowa. Tapè neng è dhunnya panèka, neng è akhèrat èbâlik 180 derajat, "Lil fuqara'i daulatun." Èkaandi' orèng fakir kakobâsaan kelak neng è akhèrat. Èngghi mon neng è dhunnya èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin. Para rabu, hadirin, para undangan sadhâjâ sè sami-sami molja, kalabân katerbatasan kondisi sè abâk rèdhu ka'dinto, abdhina sung-langsung bisaos. Èngghi. Moghâ-moghâ kalabân asarengnga toronna ojhân ka'dinto mènangka tandhâ abhârengnga bi' toronna rahmatta Ghustè Allah, kabellasânna Ghustè Allah, saèngghâ sadhâjâ sè hadir sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona èkabellasana sareng Ghustè Allah dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Amin, Allahumma. Dhigghâl ta' osa ngo'-morongo', ta' osa cong-mococong, bân ta' osa kecewa karna sè matoron ojhân panèka Allah. Mon ta' setuju sampèyan bân nantang carok ka Pangèran. Apa ta' èngghi? Èngghi. Bân Allah Ta'ala matoron ojhân panèka bânnè kèng ghângghu. Allah Ta'ala ka'dinto maha samporna. Allah Ta'ala ka'dinto maha segala-galanya. Dhâddhi jhâ' sampè' aserrowan ta' samporna, karna sè matoron ojhân ka'dinto Dzat sè maha, èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, inti. Alhamdulillah. Sè nya'-bânnya'an ècapo' aèng mandhâr soghiyâ. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, ngèrèng pajembhâr atè karna walimah mangkèn ka'dinto mènangka tasyakkuran. Orèng asokkor panèka karna kaparèngan nè'mat. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi kodhu jembhâr panèka. Moghâ-moghâ kajembhârân ka'dinto dhâddhiyâ asbab kajembhârân abdhina ajunan bânnè namong è dhunnya, tapè kajembhârân sè abadi paghi' neng è alam akhèrat. Amin. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, Bapa' Baihaqi sakaluwarga ngatorè para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para ghuru, para olama, è sèyang, è sorè arè mangkèn ka'dinto sobung laèn. Sè partama mènangka ngemmès du'a attas lahèrra kompoy binè' ka'dinto, moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èpadhâddhiyâ generasi sè taqwa dâ' ka Ghustè Allah, sè cinta dâ' ka Rasulullah, sè abhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'na, dhâddhi kabanggaan kita bersama, bahkan moghâ-moghâ dhâddhiyâ generasi dhâddhi kabanggaanna Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè melahirkan generasi-generasi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Ma' cora' ta' patè semangat panjhennengngan. Polana bânnè ponakanna dhibi' èngghi. Orèng panèka kadhâng èonjhâng acara walimah, salameddhân kompoy, salameddhân ana', ka'dinto kadhâng adu'aaghi lakar jhâ' ta' manjhât kadhâng mon teppa' ka bânnè ponakanna bânnè kompoyya. Ngoca', "Lè torot la apa, èsak la ta' èsak, jhâ' ta' noro' andi' ponakan, ta' noro' andi' bhâlâ," wah. Padahal panèka sapora, bânnè kepentingan Pak Baihaqi sakaluwarga. Ka'dinto kepentingan kita bersama. Bânnè ghun parlona Pak Baihaqi, ka'dinto ghun mangkèn tuan rumana Pak Baihaqi. Manabi kepentinganna, ka'dinto kepentingan kita bersama. Apa-napa sabâb? Manabi na' poto mangkèn sè èsalameddhin panèka, pas dhâddhi na' poto sè molja, pas lahir dhâri na'-kana' panèka. Na' poto-na' poto sè ghus-bhâghus, sadhâjâ bhâkal mèlo jembhârrâ, sadhâjâ bhâkal mèlo kaopan cellebbhâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè na'udzubillah, mon pas sè èsalameddhin mangkèn panèka dhâddhi na' poto sè jahat, na'udzubillah. Pas lahir na' poto-na' poto sè jahat, saporana sadhâjâna mèlo ruwet, bânnè ghun Pak Baihaqi sè ruwet. Kèyaèna ruwet, èngghi napa èngghi? Kalèbunna napa polè, makè tatangghâna ta' kèra nyaman ngèdhâ tèdung. Dhâddhi, ka'dinto kepentingan kita bersama. Dhâddhi, Pak Baihaqi ka'dinto mabâdâ acara mangkèn ka'dinto saporana bânnè kèng ghâ'-angghâ'na bhunten. Ka'dinto nomer sèttong ngemmès du'a. Dhâri sakèng kobâtèr, napa polè è dhâlem kabâdâ'ân mangkèn zaman tamba tarè tamba taon ka'dinto bânnè atamba saè. Sè marosaka bân sè mabhâghusa ka'dinto ampon la bânnya'an sè mabudhuwâ. Èngghi napa èngghi? Ampon la bânnya'an sè marosaka. Sala sèttong bu-ambu kita sebagai orèng mukmin tadâ' polè adalah du'a. "Ad-du'a'u silahul mu'min." Du'a ka'dinto sanjhâtana orèng mukmin. Allahumma shalli ala Muhammad. Takdir ka'dinto kowat, tapè du'a jhughânan kowat. Tadâ' sè bisa ngobâ takdir kecuali du'a. Takdir ka'dinto rencanana Allah, tapè du'a ka'dinto janjina Allah. "Ud'uni astajib lakum," janjina Allah. Takdir ka'dinto rencanana Ghustè Allah. Tapè mon la Allah Ta'ala ngasokanè ngobâ, dhu pasèra sè bisa alang-lang? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kita doakan, moghâ-moghâ bhâji' Unaisa Ania Silma ka'dinto sè ampon terlahir mangkèn ka alam dhunnya ka'dinto, manabi kèng lakar ècatet sebagai na' poto sè ta' saè, moghâ-moghâ èobâ'â ghân mangkèn panèka dhâddhiyâ generasi sè saè. Amin, Allahumma. Ka'dinto sèttong. Dhâddhi intina, mangkèn ka'dinto nomer sèttong mènangka makom du'a. Sè nomer duwâ', makom tasyakkur. Asokkor. Asokkor ka'dinto asakalangkong dâ' ka Ghustè Allah. Karna saghus-bhâghussa kabulâ ka'dinto adalah kabulâ sapandai bersyukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Pak Baihaqi panèka bi' Allah Ta'ala èparèngè rejhekkè. Bânnya' orèng panèka para rabu terro andi' ana' bi' Allah Ta'ala ta' èparèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kadhâng sampè' arat-sarat, dâlâ dâpa' ka Jhâbâ, dâlâ dâpa' ka Kalimantan. Bânnè kèng ta' aghâbây, guys, atel-tel bân malem. Pa' kèng la ta' èparèng bi' Allah Ta'ala. Abbhu, pakellar sè ajhâmo tellor bânnya', tarètan. Apa mon la kadhung èparèng, ta' osa sarat, ta' osa ajhâmo. Kadhâng salebbhâr sè lakè' èabângaghi ngandung sè binè'. Lah, panèka paparèng dâri Ghustè Allah. Karna mangkèn èparèng, panèka amanah. Bânnè namong hadiah, panèka jhughânan amanah. Kawâjibhânna orèng seppo ketika diberi amanah na' poto, ka'dinto bânnè ghun andi' kawâjibhân aparèng èngon, tapè andi' kawâjibhân ajâgâ dâ' ka kamoljâ'ânna na' poto. Karna manossa panèka bi' Allah Ta'ala èpamoljâ, "Wa laqad karramna bani Adam." Bân ongghu-ongghu Sèngko' la amoljâ'aghi dâ' ka na' poto Adam. La, amanah dâ' ka manossa panèka kaangghuy tettep amoljâ'aghi, ajâgâ kamoljâ'ânna manossa. Allahumma shalli ala Muhammad. Manossa panèka ma' polè sampè' dhâddhi manossa. Ghi' ta' dhâddhi manossa lakar la moljâ. Ghi' ta' dhâddhi manossa, manossa nèka lakar la moljâ. Congngo' ketika akal bhâkal, èyaterraghi bi' para ghuru, para ulama, ènyambiyaghi jhâjhân. Èngghi napa èngghi? Èmantanè, èsabâ' neng kowadhi, bagaikan raja dan ratu. Sadhâjâ mendoakan. Nèka ghi' ta' dhâddhi orèng ghun rencana aghâbâyâ, oh. Rencana aghâbâyâ orèng, mangkèn la dhâddhi panèka lahir. Panèka èpakon bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Akrimu auladakum," molja'aghi ya na' potona dhibi'in kabbhi. Èpakon molja'aghi. Èpakon jâgâ kamolja'anna manossa panèka. La manossa panèka para rabu bisa molja. Orèng towa bisa ajâgâ kamolja'anna na' poto panèka bânnè kalabân nyangkolè dhunnya. Mon abâ' terro andi' na' poto molja, tello' sè kodhu sangkollaghi ka na' poto. Sè partama, nèka dhâbuna Sayyidina Umar ibnil Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Nomer sèttong, manossa nèka bisa molja mon andi' ad-din, aghâma. Nomer duwâ', at-tawadhu'u, tawadhu'. Nomer tello', as-sakhiyyu, lambâ'. Tello' ka'dinto aropa'aghi parkara yang bisa menghantarkan manossa panèka dhâddhi orèng molja dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, kawâjibhânna rèng seppo duwâ'ân. Mon terro andi' na' poto molja, sè partama sè kodhu èsangkollaghi adalah aghâma. Aghâma ka'dinto ponapa? Aghâma ka'dinto bukan hanya sekedar keterampilan melantunkan ayat-ayat Al-Qur'an. Aghâma ka'dinto bukan hanya sekedar keterampilan mengulas dan menyampaikan hadis-hadis Rasul. Aghâma bukan hanya keterampilan mengoleksi sejumlah ilmu pengetahuan èsabâ' è otak, tapè aghâma adalah keterampilan merasakan kehadiran Allah è dalam setiap hembusan nafasnya dan terampil mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan. Panèka orèng sè mapan aghâmana. Pènter ayat, pènter hadis, pènter kètab, tapè manabi ta' terampil merasakan kehadiran Allah, ta' aromasa ènyoladhin bi' Allah Ta'ala, orèng nèka ta' kèra bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Dia akan berani melanggar dâ' ka ator-atorraèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna aromasa ta' ènyoladhin bi' Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi abdhina messen dâ' ka orèng seppona Unais panèka, Unaisa panèka, didiklah anak panèka mulai sejak dini, tanamkan nilai-nilai agama, pangajhi, jhâ' sampè' ana' panèka ta' tao dâ' ka Al-Qur'an. Jhâ' sampè' ana' panèka ta' kennal ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jhâ' sampè' ana' panèka ta' kennal ka Ghustè Allah. Karna orèng seppo sè palèng bellas panèka bânnè orèng seppo sè malolo nyangkolè dhunnya ka na' potona. Orèng seppo sè palèng bellas panèka orèng seppo sè makennal na' potona dâ' Kanjeng Nabi, sè makennal na' potona dâ' ka Ghustè Allah, sè makennal na' potona dâ' ka aghâma. Nèka orèng seppo sè palèng bellas, walaupun ta' nyangkolna dhunnya tekka' sateppong ngabbher. Sabhâligghâ, mon bâdâ rèng seppo ta' makennal na' potona ka Kanjeng Nabi, ta' makennal na' potona dâ' ka aghâma, dâ' Ghustè Allah, makè andi'â dhunnya sabâbâna langngè' sangkollaghi kabbhi ka na' potona, nèka bânnè rèng seppo sè bellas ka na' poto, nèka rèng seppo sè palèng dârâka ka na' poto. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nomer sèttong, aghâma. Pangajhi, ka madrasah, ka mosolla, mangkèn ampon panèka pergeseran nilai ka'dinto ampon sangat-sangat luar biasa mangkèn. Na'-kana' samangkèn la ta' patè kenceng mon èpangajhi ka mosolla. Na'-kana' samangkèn la ta' padâ bân lambâ'. Èngghi napa èngghi? Ghulâ èmot dhâbuna sala sèttong Bani Khalil, Raden Kiai Haji Abdullah Askhal Bangkalan panèka pernah adhâbu, "Mon andi' ana' jhâ' sampè' ta' hatam Qur'anna. Pangajhi pas sampè' hatam Qur'anna. Marè hatam Qur'anna andi' biaya, buwâng ka pandhuk, pangajhi ka pasantrèn. Ta' mampu, saompamana kèng ta' mampu, nerrossaghi, sè pentèng jhâ' sampè' ta' hatam Qur'anna." Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ana' dân ghulâ sareng ajunan ampon èpahatam Al-Qur'an, sapora, sapora. Saompamana pas ana' panèka dhâddhi rèng nakal, saompamana ana' panèka dhâddhi rèng morsal, mon è dhâlem atèna ampon aèssè Al-Qur'an, ghi' kennèng arep bâlina. Mangkana seller-mellerra na'-kana' lambâ' panèka para rabu, seller-mellerra panèka ghi' abâli polè. Èngghi napa èngghi? Anapa? Karna è dhâlem atèna ampon aèssè Al-Qur'an. Al-Qur'an ka'dinto napa polè sampè' apal. Al-Qur'an ka'dinto ghân hatam ka'dinto, ka'dinto mukjizat terbesarra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada rahasia besar di balik ka'dinto. Mèlana ana' ghulâ bi' sampèyan jhâ' sampè' ta' hatam Qur'anna. Polana mangkèn kadhâng lulus SD, polana la aromasa la rajâ la todus sè kalangghârâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon è dhi'in compo' panèka para rabu la bânnya'an. Marè maghrib, la bânnya'an bi' rèng towana lebbi senneng èpanoro' ellès ètèmbhâng èaterraghi ka mosolla bân ka masjid. Padahal ellès panèka majâr, ta' gratis, bhunten. Mon ghun ngajhi ka mosolla, ka kèyaè-kèyaè langghârân nèka gratis, adâ' bulânna, tadâ' bâjârânna, bhunten. Bâdâ sataon sakalèyan ghun pètra ka'rowa. Ka'rowa mon cocok, mon ta' ècapo' dun-budun. Mon la ècapo' dun-budun, èpangallè ka ma' kaè laèn nèka. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Jhâ' sampè' ana' ghulâ bi' sampèyan ta' onèng dâ' ka Al-Qur'an. Ka'dinto sèttong, ka'dinto modal kaangghuy menanamkan nilai-nilai agama. Karna ana' ka'dinto para rabu pasoghi'in, paghânthengngin, paraddhinin, kèng mon aghâmana budhu, jangan berharap akan menjadi orang mulia, baik neng è dhunnya langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ka'dinto sèttong. Sè nomer duwâ', dhâbuna Sayyidina Umar, "Ana' mon terro moljâ'â, kodhu berri' modal at-tawadhu'u, akhlak sè bhâghus, kalabân tawadhu', ta' sombong." Ahli ibadah, alèm, cerdas, pènter, soghi, kèng sombong, burung, gagal kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sè ahli ibadah ta' ollè sombong. Napa polè sè ibadahna ta' ètemmo du-aduna? Orèng ahli ibadah ta' ollè sombong. Napa polè sè ta' ibadah? Karna katawadhu'an ka'dinto sè bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ manossa. Karna tawadhu' ka'dinto mènangka lambang kabhâghusânna akhlakka manossa. Allahumma shalli ala Muhammad. "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapa-sapa orèng sè tawadhu' karna Allah, maka orèng jârèya bhâkal èangka' dârâjhâddhâ bi' Ghustè Allah. Dârâjhât è dhunnya, dârâjhât neng è akhèrat. Ahli ibadah kèng sombong. Ghâggâr, ghâggâr. "Ma wasala man wasala illa bil hurmah, wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmah." Ta' dâpa' orèng sè dâpa' jârèya kacuali kalabân hormat, bân ta' ghâggâr sapa orèng sè ghâggâr kacuali kalabân adhingghâl hormat. Mon la manossa panèka ta' ngangghuy akhlak, ta' ngangghuy tatakrama, maka ghâggâr. Karna akhlak panèka ibarattaghi angka. Akhlak panèka padâ bân angka sèttong. Sè laèn panèka nol. Conto, Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng andi' akhlak bhâghus mapan, sèttong. Bâdâ orèng akhlakka bhâghus mapan ghântheng. Lah, ghântheng nèka nol. Dhâddhi, tong tambâi nol saponapa? 10. Sala ghântheng, alèm. Alèm nèka nol, tambâ'aghi polè. Saponapa? 100. Sala alèm, ghântheng, soghi. Soghi nèka nol. Saponapa? 1000. Èngghi napa èngghi? Sala alèm, ghântheng, soghi, nasabbhâ pottrana kèyaè. Nasab nol. Saponapa? 10.000. Mangkèn pas buwâng akhlakka angka sèttong sè è adâ' panèka. Lobâr kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Soghi, ghântheng, alèm, pottrana kèyaè, kèng ta' andi' aturan. Lobâr. Mèlana Kanjeng Nabi èutus ka alam dhunnya, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi jâgâ, jhâ' sampè' sombong, napa polè ka ghuru, jhâ' sampè', padâ manossana bhâi sè dhâ-padâ ta' ollè sombong, ta' ollè takabbur, napa polè ka orèng yang sangat berjasa kepada kita, orèng seppo, duwâ', mattowa, ghuru, nèka yang harus dihormati. Jangan sampai abâ' merasa diri lebih baik. Iblis èpakalowar dhâri sowarghâ panèka karna aromasa lebbi bhâghus bân Nabbhi Adam. Nèka Iblis, la nyata-nyata bâdâ è dâlem sowarghâ, karna sombong èpakalowar. Napa polè ghi' gil-nènggil neng è sentol lao' nèka. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Tawadhu panèka ta' aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Mon sampèyan ghi' aromasa bâdâ orèng laèn sè lebbi jhubâ' bi' abâ', ghi' takabbur. "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè è dâlem atèna bâdâ tètè'-tètè' kasombongan è dâlem atèna. Kaulâ tor atanya mangkèn, bâdâ sè lebbi jhubâ' bi' sampèyan, Pa', neng è kanto? Hui. Hui. Sampèyan ta' osa ngoca' bânnya', ghân ngoca' bâdâ, burung maso' sowarghâ. Burung. Allahumma shalli ala Muhammad. Syekh Abdul Qadir Jailani, è sèttong bâkto para rabu mèyos è tengnga parjhâlânan èambâ' bi' preman, rampok. Ternyata nèka bânnè arampoka. Nèka ngambâ' è jhâlân, mator ka Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ya Syekh, abdhina terro nya'-tanya'a, ta' langkong jâwâbbhâghi." Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer sèttong, bâ' bisa'a Allah Ta'ala ka'dinto ngobâ abdhina sè ahli ma'siyat ka'dinto èpadhâddhi orèng ahli ibadah kadhi ajunan. Dâ' remma jawabanna Syekh Abdul Qadir Jailani, "Abu, ma' ta' bisa?" "Yâ bisa." Mator sakalangkong, yâ Syekh. Sè nomer duwâ', bâ' bisa'a Allah Ta'ala ngobâ abdhina sè èna ka'dinto èpadhâddhi orèng molja kadhi ajunan. Cè' bisana. Mator sakalangkong, yâ Syekh. Sè nomer tello', bâ' bisa'a Allah Ta'ala ngobâ ajunan sè ahli ibadah èpadhâddhi ahli ma'siyat kadhi abdhina. Ajunan sè molja èpaèna kadhi abdhina. Lah, nè, Syekh Abdul Qadir Jailani pas ta' ajâwâb, pas sojud molar Syekh Abdul Qadir Jailani. Dhâbuna santrèna, "Apa-napa ajunan ma' molar? Bhendher cacana orèng rowa, Cong. Iyâ, engko' satèya ahli ibadah. Iyâ, satèya engko' molja. Tapè mon Allah Ta'ala ngasokanè engko' èbâ' tang atè dhâddhi ahli ma'siyat, tadâ' sè bisa alanglang." Ka'dinto para rabu. Mèlana abdhina ajunan ta' ollè aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Tatemmo bi' saseppowan kita hormat karena beliau lebbi seppo. Apa-napa? Bânnya'an ibadana. Èngghi napa èngghi? Atemmo bi' sè ngodâ'ân, hormat, arghâi. Arèya ngodâ'ân bi' engko', berarti sakonè'an arèya dusana karena sakejjhâ'ân odi' neng è alam dhunnya. Tatemmo bi' orèng alèm, iyâ, karena alèm. Tatemmo bi' orèng jahat, iyâ, satèya rèya jahat. Lagghu' du malem mon Allah Ta'ala èparèngna matabukka' atèna dhâddhi orèng ahli ibadah. Matè kalabân kabâdâ'ân husnul khotimah, tadâ' tao. Sementara engko' satèya dhâddhi ahli ibadah. Tapè mon Allah Ta'ala abâlik tang atè, mon pas dhing para' matèya tang atè bâlik, pas dhâddhi ahli ma'siyat, pas engko' dhâddhi orèng kafir, naudzubillah, padâ ta' èpangghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, sangkolèn na' poto panèka kalabân akhlak sè bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Jangan didik kalabân kasombongan. Faktor-faktor sè membuat orèng nèka sombong kadhâng-kadhâng para rabu karena faktor èlmo. Andi' èlmo polana lebbi alèm, kadhâng pas arèmèyaghi ka sè budhu. Èngghi napa èngghi? Padahal ta' kèra èkoca'èn alèm, orèng alèm nèka mon tadâ' rèng budhu. Wah, padâ-padâ kabbhi, dhu bhâi koca' alèm. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi orèng alèm nèka koca' alèm nèka marghâna polana bâdâ rèng budhu. Dhâddhi faktor yang berpotensi aghâbâyân manossa nèka sombong, èlmo. Kemudian ibadah. Polana ibadah nèka kadhâng mon ta' abâ' panèka ta' ollè taufik bân hidayah dari Ghustè Allah, kadhâng akan membuat kita sombong. Kemudian arta, dhunnya, polana lebbi soghi, ta' ollè sombong. Orèng soghi nèka koca' soghi marghâna bâdâ rèng, mon tadâ' rèng mèskèn ta' kèra koca' rèng soghi. Èngghi napa èngghi? Bân orèng soghi panèka, mon bâdâ rèng soghi arèmèyaghi ka rèng ta' andi' para rabu, berarti kèng kaloppaèn ka jhâlân ka jembhârna. Orèng soghi ka'dinto ta' kèra ghellem bisa jembhâr mon tadâ' rèng ta' andi'. Mustahil orèng soghi nèka jembhâr mon tadâ' rèng ta' andi'. Apa-napa sabâb? Andi' roma, roma rajâ, sèra sè abângon? Sèra sè aghâlluwi lolo, mon bânnè rèng mèskèn? Èngghi napa èngghi? Sèra sè mateppa' sanyona, mon padâ soghina ta' kèra endâ' soro mateppa' sanyo. Aparlo parajâin sèra sè ra-kora. Mon padâ soghina ta' kèra endâ' èsoro ara-kora. Dhâddhi mon bâdâ rèng soghi pas ta' makentha' bong-masombong, kèng kaloppaèn ka jhâlân ka jembhârna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tidak ada yang bisa kita banggakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto kadhâng berpotensi. La ma'lè, bân ta' adâ' è dâlem sejarah. Soghi-soghina orèng panèka para rabu, ketika matè ta' bhuto ka orèng panèka malarat. Wo, engko' dinah torot, mon matè makè ta' èentarè tatangghâ dinah torot. Èngghi, Ma', jhâ' entarè, Ma', jhâ' entarè. Mon pas bâdâ rèng soghi ngoca' ghâpanèka. Engko' ta' osa apandi'i, mandiya dhibi'. Jhâ' entarè mon bâdâ rèng matè mandi dhibi' ghânèka din-dâdin. Iyâ, sè soghi ta' ollè sombong, napa polè sè ta' andi'. Èngghi napa èngghi? Bân jangan pernah meremehkan orang miskin. Mèlana sampè'-sampè' Kanjeng Nabi nèka adu'a. Polana Kanjeng Nabi, orèng miskin nèka maso' ka du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Kanjeng Nabi nè sampè' adu'a nyo'on ghu'-lagghu' èpapolong bi' rèng miskin. Bânnè nyo'on apolong bi' rèng soghi. Ada apa dengan orang miskin? Tapè kenyataan mangkèn para rabu, neng akhir-akhir zaman panèka para rabu, orèng nèka lebbi mendewa-dewakan orèng-orèng sè bânnya' dhunnyana, orèng-orèng sè soghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon ta' soghi, ta' èhormat. Kèyaè, mon ta' soghi, ta' patè kèyaè. Wah, mon rowa kèyaè ongghu, arapa mobil lo bân taon aoba, bân taon mangkat ka Mekkah, abu abangon tambu sakalè. Mon rowa ta' patè kèyaè, kowa. Tasalèp, Ma', sènga' tasalèp. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ mèkkèr-mèkkèr, apa-napa Kanjeng Nabi ma' sampè' adu'a aghâ' panèka? Ada apa dengan kemiskinan? Ma' dâlâ èpènta bi' Kanjeng Nabi nè. Ada apa nè? Demi Allah, mon tadâ' sesuatu sè istimewa dalam kemiskinan, billahi, Kanjeng Nabi ta' kèra mènta para rabu. Bânnè kèng ghânggu Kanjeng Nabi. Tapè ghulâ bi' sampèyan tako' adu'a aghâ' panèka. Èngghi karena terlalu cinta. Sebenarnya ndak usah takut, ta' usah takut. Pakèng orèng nèka capa soghi, pakellar mènta mèskèn, ta' kèra mèskèn, bhunten. Mon lakar la capa soghi, ta' kèra, nah, kenapa harus takut? La du'a, pola kalabân niat ittiba, pola apolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Kan bânnya' carètana orèng-orèng gagal miskin nèka. Terro miskin, nèka ta' ghellem miskin. Sahabat Abdurrahman bin Auf, panèka sala sèttong sahabat sè bi' Allah Ta'ala diberi kelebihan harta yang berlimpah. Sampè' Kanjeng Nabi èdhâbuwin sahabat rè ghu'-lagghu' barisan rombongan maso' sowarghâ lu-ghâllu. Kèng Abdurrahman bin Auf rè bâk modi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Anapa?" "Polana bânnya' ghâllu dhunnyana." Ngètèk sahabat Abdurrahman bin Auf nèka ngètèk. Pas nyarè cara, dâ' remma sè mèskènna. Berusaha kaangghuy dhâddhi rèng mèskèn. Tapè karna la kala cap-cap soghi, ta' bisa, Pak. Dâ' remma usahana Abdurrahman bin Auf. Panèka kebetulan è bâktona panèka neng Madinah panèka parappa'na gagal panen. Dhâddhi korma panèka bucco' kakabbhi. Èjhuwâlâ ta' paju, ma' polè èjhuwâl, èkasadhâka tadâ' rèng narèma. Lah, peluang panèka digunakan bi' Abdurrahman bin Auf. Pola bi' engko' cè' èbelliyâ korma-korma bucco' rèya kalabân arghâ normal, engko' marè dhâddhi rèng bangkrut. Èkowa. Dhâddhi korma sè bucco' panèka èbelli burung kabbhi. Lobâr dhunnyana Abdurrahman bin Auf panèka. Ta' abit tao-tao bâdâ sorat dâri negeri Yaman ka Madinah, jhâ' bahwa neng è Yaman sedang melanda wabah penyakit. Usut punya usut, penyakit nèka bisa bârâs kalabân ngakan korma bucco'. Dhâddhi, è Madinah tadâ' sè andi' korma bucco' illa Abdurrahman bin Auf. Sapa sè andi' korma bucco' èbelliyâ kalabân arghâ 10 kali lipat bi' pamarènta negeri Yaman. Lobâr bânnè ghun mèskèn, jhân soghi. Panèka para rabu. È zamanna Nabbhi Mosa, ècarèta'aghi sareng Imam Ghazali, bâdâ orèng nèka ro-serrowan ka Nabbhi Mosa. Polana sella panèka ta' andi', kemudian soghi, setelah soghi panèka bânnya' dhunnyana, pas odi' ta' tennang. Pas ro-serrowan ka Nabbhi Mosa, "Kaulâ terro padâ bân sabbhân polè, Nabbhi Mosa, mangkèn kaulâ makè aberjemaah, along-polong bi' panjhennengngan, la ta' patè mangghi kasempatan, kaulâ terro odi'â nang-tennang polè ghâ' sabbhân." "Adâ' remma, kaulâ terro bangkrutta polè, wa." Ghâmpang bâ'na mon ghun terro bangkrutta. Kadhi ponapa carana Nabbhi Mosa? Ambu bâ'na jhâ' asadhâka. Ambu jhâ' yâ ta' bisa Nabbhi Mosa jhâ' rèng mon sadhâka nèng kobhur-lèbhuran ghulâ. Yâ mon bân pagghun ghi' lèbhurrâ sadhâka, pagghun jhân molbol dhunnyana bâ'na nèko. Pola bâdâ cara laèn Nabbhi Mosa. Torè bherri' cara laèn. Nabbhi Mosa, "Oh, dâ' iyâ. Iyâ, pola rèya bisa dhâddhi alternatif. Bân mon ghun terro dhunnyana bâ'na ghun terro lobâr." Kadhi ponapa Nabbhi Mosa? "Bân wa' entar ka masjid è dhisa ro." È dhisa ro biyasana bâdâ rato ajum'at neng è dhisa mon arè Jum'at. La bâ'na jârèya neng saf sè nomer 2, rato jârèya biyasana neng saf pertama. Terros Nabbhi Mosa, "Bâdâ remma?" Dhâggi' rato jârèya parappa'na ju'-toju', parappa'na lènga, torkop cèthagghâ. Bâ'na bhâkal ècandhek, bâ'na bhâkal èokom. Bâ'na mon aparkara, lobâr kabbhi dhunnyana. Ma' cora' maso' akal, jâng. Mon panèka ghulâ, insyaallah bisa Nabbhi Mosa. Nèka. Wah, mangkat. Entar ka masjid panèka. Ghi' ghu-lagghu nèka. Ghi' tadâ' orèng, tako' ta' mèlo kennengngan. Dhâddhi nèka ka masjid, bânnè kèng nyarèya ghânjhârânna kaotama'an arè Jum'at, bânnè. Dhâddhi mangkat ghu-lagghu nèka ka masjid nèka. Makè tojjhuwânna ka masjid nèka bânnè pas bhâghus kabbhi, tarètan. Èngghi, nyarè parkara nèka. Mangkana para rabu, orèng nèka jhâ' ngabâsân sacara lowar, sampèyan andi' tatangghâ biyasana mangkat arè Jum'at, mon arè Jum'at ka masjid mangkat kol 11, èto mangkat ghu-lagghu, usaha pacuriga sampèyan. Tako' kèng bâdâ randhâ bâk pendhânan è adâ'na masjid. Iyâ, mon ta' kapra, panèka èngghi. Kan parlo dicurigai, èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka mangkat bâk lagghu, tako' ta' mèlo kennengngan. Dhâddhi, nèka nga'-lènga'an. Dhâddhi, karna lakar sè èantos rato, bâdâ è lem masjid nèka bânnè rit-wiridhân, nga'-lènga'an. Abit-abit, pon, totok lekkas rato dâteng dengan pengawalan, akhèrra toju' rato neng saf pertama, pengawal kanan kiri, panèka. Parappa'na so'-koso'na wirid, jârèya lakar la sabellun-sabellunna aman, tadâ' napa. Panèka kemudian parappa'na lènga rato, wah, torkop cèthagghâ rato. Ngalto' panèka, surbanna rato nè dâlâ ngalto'. Ècandhek bi' pengawal. Ponapa sè terjadi? Pangoca' sè rato, "La, la, la, jhâ' candhek, jhâ' candhek. Ajârèya sè masalamet tang nyabâ, ghi' buru neng è tang cèthak rè bâdâ kalana. Ajârèya sè masalamet tang nyabâ, la jhâ' candhek, bi' engko' orèng rèya èberri'na hadiah saparo tang dhunnya èbâghi orèng jârèya kabbhi, kowa." Adâ' jân soghi, gagal mèskèn. Mangkana ghulâ bi' sampèyan para rabu, ta' osa ko'-tako'. Pa' kèng la abâ' nè, mon abâ' ècap dhâddhi orèng soghi, ya berusahalah dhâddhi orèng sè dermawan. Ècap dhâddhi orèng ta' andi', pasabbhâr, panarèma, panèka ampon takerran dhâri Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana ghulâ bi' sampèyan, mon èberri' kalebbihan harta, jangan pernah meremehkan orèng-orèng sè ta' andi'. Imam Hatim Al-Asam adhâbu, "Man idda'a hubban nabi wa karihal fuqara wal masakin, fada'wahu kadzibun." Sapa-sapa orèng sè ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi, tapè orèng jârèya ta' senneng ka orèng fakir miskin, maka pengakuannya bohong. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan para rabu, walimah nèka, walimah. Walimah nèka, mon sè èonjhâng, bâgiyân ghi-soghina, sè mèskèn nèka ta' èonjhâng. Ghun èonjhâng bâgiyân ghi-soghina malolo, sè dhi'-tandhi' ta' èonjhâng. Haram hadir ka walimah, bân. Haram. Sabâ' jhubâ'ân kakanan èngghi panèka kakanan walimah, sè neng è walimah panèka ghun èonjhâng bâgiyân ghi-soghina, mèskènna ta' èonjhâng. Nèka bâ' jhubâ'ân kakanan. Mandhâr salamet. Nah, mon nèka bhunten, insyaallah. Ngabâsaghi nèka robân-robân rèng sep-bisep kabbhi. Dhikkel anapa? Orèng mèskèn nèka maso' ka du'ana Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kèng lakar la orèng mèskèn nèka para rabu neng è dhunnya nèka èmodhiyaghi. Kadhâng èangghep masyarakat kelas dua. Mon bâdâ parembhâghân, ta' patè ngennèng dâ'-ngadâ' mon sè mèskèn nèka. Kemudian, konjhângan, mon bâgiyân andi' ta' andi'en panèka ngolok salam, kadhâng la tadâ' bit-nyambit. Tadâ' rèng tor-ngator, kèng mon sè soghi, abu, ghi' ta' toron dâri mobil, la, ya ampon. Subhanallah. Mon bâdâ parembhâghân bâgiyân andi' ta' andi'en, mènè jhâ' patè nya'-bânnya' ausul. Ghâna jungjung lè gheppa'. Neng, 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 pagghun ngakan kakè, kowa. Tapè neng è dhunnya panèka, neng è akhèrat èbâlik 180 derajat, "Lil fuqara'i daulatun." Èkaandi' orèng fakir kakowasaân kella' neng è akhèrat. Èngghi mon neng è dhunnya èngghi. Bahkan ghulâ messen nèka, pong-pong bâdâ kalèbunna, moga-moga beliau panèka diberikan amanah bi' Ghustè Allah, èparèngana kellar. Èparèngana partolongan bi' Ghustè Allah. Karna mon dhâddhi kalèbun panèka para rabu, sèttong jhâlân kaangghuy ngaollè ghânjhârân nèka palèng ghâmpang. Ka kabhâghusân palèng ghâmpang, èngghi ka kajhubâ'ân jhughân palèng ghâmpang. Buh, kalèbun nèka, mon ghun nyarèya ghânjhârân, ta' osa sampè' hadir ka acara aghâ' panèka. Ghân bâdâ masyarakat, amit umpama. "Pak Bun, mau bâdâ pangajiân?" Ghân aongghu, ta' osa sampè' nyombhâng, ghân aongghu, ghânjhârânna rèng sapangajiân nèka andi' kalèbunna. Ghân aongghu. Napa polè sampè' hadir? Èngghi nèka mon pangajiân, mon bâdâ acara laèn, aongghu, iyâ ollè kèya. Nah, nèka bagaikan pisau bermata dua. Èngghi napa èngghi? Tapè kalèbun nèka bhâkal ètolongin bi' Ghustè Allah. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar. Pabudhuin pemimpin nèka. Ketika kebijakan-kebijakannya berpihak kepada fakir miskin, maka Allah akan mengirimkan bala tentaranya, abhâkal aberri' pertolongan ka kalèbun panèka bân ka pamimpin panèka. Sabhâligghâ, papènterrèn pamimpin, pacerdasèn pamimpin panèka. Ketika kebijakan-kebijakannya tidak berpihak kepada fakir miskin, maka Allah juga akan mengirimkan bala tentaranya untuk menghancurkan pamimpin panèka. Ta' bhâkal ètolongin bi' Ghustè Allah. Mangkana Pak Kalèbun nèka kan ghulâ akan dhâggi' buru ghi' anyar. Kita ollè sataon nèka. Èngghi. Èngghi. Papèlak. Ka bâgiyân sè mèskèn. Iyâ, sè soghi jhâ' kamoso. Sè mèskèn lebbi diperhatikan, sè soghi jhâ' kamoso. Karna mon sè soghi kamoso, tako' abângona masjid nyarè semmèn ta' nemmo. Mon sè mèskèn dhu pèntèna semmèn. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi sè soghi jhâ' kamoso, sè mèskèn harus lebbi dicinta. Bân è dhisa panèka para rabu antarana sè soghi bân sè mèskèn, panèka bânnya'an sè mèskèn. Dhâddhi mon kèng mèlè, mon empan, mon pas èpèlè, ya, saompamana. Èpèlè, ya, mèlè duwâ' panèka. Ango' apa bânnya'na lebbi lebur akancan bi' rèng mèskèn. Anapa? Bânnya'an bhâlâna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bân orèng mèskèn panèka ngeppas. Bângal. Tandhâna jhâ' orèng mèskèn nèka bângal, congngo' romana. È kamma bâdâ paghârra. Kan bângal lagi. Èngghi, mon rèng soghi, kalèng-lèng. Bâdâ pos sakadhâng, ghi' bâdâ satpam, CCTV nèka tiap padâ bâdâ. Nèka nandhâ'aghi jhâ' tako'. Mon rèng mèskèn, dâ' paghârra, iyâ dhu napa sè èpaghâr, sè è dâlem dâ' apana. Bân orèng mèskèn nèka mon ètamoy, jhâ' napa'a bhâi jembhâr. Ma' polè sèyang, tengnga malem tamoy. Dhu lè' bâdâ apa bâ'na ma' nemmoy ka engko'? Nèka mon rèng ta' andi', amèmpè apa engko' ma' katamoyan bâ'na nèko? Nèka mon rèng ta' andi'. Jembhâr mon katamoy. Kèng mon rèng soghi, lè-mèlè bâkto, tarètan. Mon tengnga malem, jhâ' namoy mon ka rèng soghi. Èngghi. Jam-jam tertentu, ghi' bâdâ bâkto. Mon rèng ta' andi' nèka dâ' bâktona para rabu. Los. 24 jam la ngalaè pom bensin mon rèng. Terbuka. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, Dan ghulâ sareng panjhennengngan, nomer sèttong, tanamkan nilai-nilai agama dâ' kana' poto dan ghulâ ajunan sadhâjâ. Nomer duwâ', tawadhu, didik, pamoljâ na' poto ka'dinto, akrimu auladakum bitahsini adabahum. Kalabân mabhâghus akhlakka. Jhâ' sombong, jhâ' sombong. Sè terakhir, èngghi panèka as-sakhiyyu, lambâ', lebur berbagi, lebur atatolong. Alèm, pènter, cerdas, soghi, kèng ta' lebur atatolong, ta' lebur nolongè orèng, burung sè moljâ'â. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ta' lebur berbagi, nolong kalabân artana, kalabân èlmona, kalabân kabijakanna, kalabân tanagana. Nah, nèka buru manossa nèka bisa moljâ dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Apa-napa sabâb? Jhânjhina Allah, "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Allah Ta'ala ka'dinto akan senantiasa memberikan pertolongan kepada orang yang suka menolong saudaranya. Dhâddhi, mon ghulâ bi' sampèyan terro ètolong bi' Allah Ta'ala, maka palebur nolong orèng laèn. Sampèyan andi' ruwet, karuwedhân sè ta' mangghi jhâlân kalowar, nyarè karuwedhânna orèng, tolongè, maka karuwedhânna abâ' Allah sè bhâkal aparèng jhâlân kalowar. La orèng mangkèn kan bhunten, ketika abâ'na ruwet, pas bâdâ orèng ro-serrowan, minta tolong, "Adhu, engko' ma' mèkkèrè dhin bâ'na, ya', jhâ' tang dhi' ta' kaurus." Èkowa. Padahal panèka lan-jhâlân dâri Ghustè Allah. Ketika kita terbuka menolong orang lain, lah, permasalahan kita nanti Allah sè bhâkal ngurus. Mon abâ' sibuk ngurus urusanna orèng, nolongè kasibukanna orèng, nolongè karuwedhânna orèng, maka karuwedhânna abâ' bhâkal Allah sè bhâkal ngatasè. Mon abâ' bellas ka orèng laèn, maka abâ' bhâkal èkabellasi bi' Ghustè Allah. Panjhennengngan mangkèn adu'aaghi kompoyya Pa' Baihaqi. Jhâ' ter-kobâtèr, mon kompoyya Pa' Baihaqi dhâddhi rèng moljâ, kompoy ghulâ bi' sampèyan ta' osa adu'a ka Ghustè Allah. Ampon Malaèkat Jibril yang mendoakan na' poto ghulâ bi' sampèyan ketika kita mendoakan orang laèn. "Walaka mitsluk," dhâbuna Malaèkat Jibril. Ketika kita mengaminkan, mendoakan orang lain, kaangghuy kasalameddhâ orèng laèn, kaangghuy kamoljâ'ânna orèng laèn, maka Malaèkat Jibril adhâbu, "Walaka mitsluk," bâ'na jhughânan bhâkal padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghulâ bi' sampèyan paghâtè. Bâdâ tatangghâ parlo aghâ' panèka. Du'a, pacè' hoson, paongghuwân, sala panèka ghu'-lagghu' bhâkal abâli ka kaluwarga bân na' potona ghulâ bi' sampèyan. Molè ghi' nèntèng berkat. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Moghâ-moghâ èkabbhulâ bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami moljâ, kèrana sakadâr ka'dinto sè bisa èsampayaghi è dhâlem kasempatan sore arè mangkèn ka'dinto, atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kakasaran è dhâlem tor-pamator, abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon ka'dinto mornè kabudhu'na Al-Fakir. Manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ asbab hidayah, dhâddhiyâ paèmotan dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.